en que el doctor necesita llenar un poquito de información sobre sí mismo, sobre la persona, el paciente, el aplicante y sobre el diagnóstico que tiene y tienen allí que confirmar que la persona, en su opinión, no va a mejorar, no tiene chance de mejorar para poder aprender el material. El doctor tiene que llenar y firmar el formulario que va a acompañar a la N400 o para que el paciente, el aplicante, puede llevar el formulario N648 cuando va a su cita, su entrevista con los oficiales de migración sobre su aplicación.